di belakang oh, hidup dia. Nah, seperti katanya Bang Haji Roma Irama. Begadang jangan begadang, tunden dendering, kalau tiada tunden dendering, begadang boleh saja, kalau ada artinya. Bang Kino 2 itu bang, perkosa bang. Sini kau. Ah, muka goyang ada musuh, tidak goyang mati kak. Dimana bang, dimana bang? Hitbar bang, hitbar! Hitbar bang! Jangan panik bang! Nyocot aja jantung. Di bom tuh. Tidak bang, saya membom. Fire in the hole. Buar. Oi, bom. Mati tuh. Apa-apa. Tidak bang, tidak bang, satu lagi. Bang. Fire in the hole. Buar. Subhanallah. Oh, kayak tahu uang ikon. Polo-polo. Cenok satu bang, lihat bang. Dede jago ku. Rata bang. Anjir nih, ono. Tolong ni mana? Yo ni sing bro. Taruh bro. Bang itu pilar ganggu ya. Istipar ku pagi-pagi aweing. Maninggal ku ini. Tidak jadi. Jangan menembak. Lagi malas-malas pak. Masih pagi-pagi. Kino 2 bang. Hei bang. Sini bang. Kimoni, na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 n
Depanku, Bang. Mark the depanku, Bang, depanku, Bang. Makasih, Wang Purba. Maninggalku. Maninggalku. Depanku, depanku, Bang. Kuraski sendiri, Bang. Makasih, Muhammad. Keeper kurang jago ini, bos. Makasih, buaya darat. Woi, siapa nadi lek-lek lagi. Sedikit lagi, kita mesti diangkat 3000 lek. Mana kelihatan, Pak? Nah, tidak di end. Sini, Bang. Sabar, Bang. Attack the mark.
gugur kok sayang. Gugur kok sayang. Mau diras berharap ada minuman darah. Apakah itu main? Enggak ada bandaranya, Bang. Ini nih, bandit, Bang. Tiga nih sama minuman tuh. No. Watch out. Watch out. Location. Banyak tidak ada. Woo! 200 satar sapu. Dede istiper gua. Ada lagi musuh kayaknya itu, Bang. Tuh, Bang. Dia mau mengambil kereta, Bang. Oh, nok aja deh. Tuh, Bang. Bang. Maju. Mantap, Bang. Format zombie. Ah malas, lemah musuhnya sudah gendok kalah lagi. Musuh macam apa ini? Nepal. Dan sudah capek-capek mengendok dia datang menembak. Pancing dia keluar. Nah itu tuh. Nah kan, keluar kan dia. Keluar bang. Depan ke sini, Bang. Orang. Makasih, Edi. Ada orang itu, Bang. Ada mobil Bagdad di atas. Seorang saya datang nomor 2 lagi. Paket. Siap. Itu Bang bot. Naik mobil kah, Bang? Apa jalan kaki? Naik mobil aja. Naik mobil saja, Bang. Terus terah mata. Kita ke sini, Bang. Nah, vertikal. Oke. Barbar Bang. Apa? Woi. Woi, apa itu, Bang? Kesta Bang, kesta Bang. Wah, berani dia menembak, Bang. Hai. Gila, Pak. Mengajar gila juga ini orang. Jago. Eh, Bang. Ada mobil di arah, Bang. Hah? Ada mobil besar. Ih, ngeri saya berat, coba lihat. Ah, lama lama enggak. Kas dia. Kas dia, Bang. Yo. Ngeng. Eh, Bang, saudara tuh, Bang. Ngeng Bang. Kita pokoknya kita kasih ngeng dia, Bang. Mana itu? Iya, Bang. Sudah mati, Bang. Anu, Bang. Aku orang Palu, Bang. Aku orang Palu. Saya orang balas tirang. Iya, oh, balas tirang di depan, Bang. Depan, Bang. Oh, mana? Balapan mana? Mana? Depan. Ayo. Oke, no. Apa? Gua endoin ci. Ukur kafe. Ukur saya. Di mana dia lagi, Bang? Pokoknya saya pokong terus nomor 1. Kafe lagi. Bila kambat, Bang. Cover kau. Sayang. Nah, saya maju ya. Buka namanya bang. Yang ini siapa kan namanya yang streamer dari Makassar? Ha, maju. Rembo ku pakai. Meninggal ku. Mana ku? Maju. Mama. Rata ku sayang. Aduh. Capu mi musuh lagi, Dede. Dimakan seberapa satu. Rata lah. Ini yang di Makassar ini siapa? Primer itu. Siapa, Bang? Siapa itu, Bang? Itu yang sering live dikasih. DSB. Oh. Watch out. Siapa kan? Oke, bingung kita. Yo, itu sudah. Oh. Mani, Boy. Das, Bang. Oke, ini. Ada yang baru. Gimana itu, Bang? Bukan, Gaming. Maju, Bang. Di batu sana, Bang. Watch out, Gaming. Eh, Bang.
Ngeng. Oh ini Sultan. Maning goy. Ngeng. Di mana DP itu bangke? Oh, tersingkur. Aduh. Tersingkur dia. Aduh. Gugur kok sayang, ha? Meninggal kok.